Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor adijja báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Acá gorí de onará bekkún gom asó, ze ziyót asó, yar modde bála asó. Toh báiyain, video modde beci hom aiyér. Asóle video modde ehón aitó mone no hoó. Kiyólla buli hoilé, zindigir modde ekkán itihas, uggwá sára manúic, endilla mehénot goijjíl, endilla mehénot goijjíl video lai. Daily sairgán, fañsgán, 10gán endilla video ókkol banailé de endilla manúic aijja video ittú no aiyér. Tóile báiyain, kissú ocánti accíl dilor modde, étalla buli video ot no aiyí de. Incállah aiccúm, hámica aiccúm. Ar main hotá óilde ennan, ar Nur Kamalor zoriya zodi endilla dec bidecor modde honó uggwá bái zodi hoctó fai de dekíle, añí tuáñrattú maf sai. Tóile asóle báiyain, buzí saidde on duniyai yián de asé, dui dinna duniyai. Beci manúic añára suk dahá mori giyói, mori zaibi yó, ar añára yó táki no faijjum, añárattú no zagói foribó. Yián sairé asé dilgán ferec gorí felaiyum bekkúne. Dil ferec gorí baade sáf dile zendilla niki age support goijjíla, endilla support goríba buli acá gorí. Toi así añí onorár bái Nur Kamal. Oboicco bout bái endilla bout YouTuber ókkolore, bout Facebook salade tarare bout help ókkol goijjí de asé añár zana mutabek. Nuya nuya Facebook salar bái yián kengóri foribó yián dahái di, nuya nuya YouTube salar bái yián kengóri foribó yián dahái di. Endilla beci asé, yar fore tará zehón ekka ekka uri fare, tóile ítara fuára fele. Tói no fuáraiyó, ar tuáñrar montú endilla honikka buzáttor goddú dekíle, zana do bái endilla asé, tuáñra asé dahái diba, yiánore endilla gorá fore, yiánore endilla gorá fore, kiyólla? Eddin nizor life faida óibo de, nizor zat uggwá YouTuber bonon mani, nizor ekkán hóbora hóbori, nizor koumor hóbora hóbori, bái híba tulibo de, hétolla buli añárattún fottí uggwá YouTuberore, fottí uggwá Facebook saladde bái endore support gorón sa, support goillé nizolla faida óibo de, yián bái fenor asé, añára aijja lóti fottí uggwá YouTuber, fottí uggwá Facebook ólore añára support goijjum buli acá ummid gorí. Toi báiyain, incállah hámica video ot aiccúm, fottí din YouTube or modde nuya uggwá YouTube channel kúlir, ar agor channel ibá ekkán gorí hóraf ói giyói. Asé motamuti, video tuli fari añí. Toi híballa buli añí ar uggwá nuya YouTube channel kúliyum, incállah. Yar modde ze zontú fare entú support goríba. Video gán share goijjó ken. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.